Yes, tassa. Nipaqarsimassaagut kisianni uanga tusaasaqanngitsoortunga. Yes, tassa maani Nuuk arsaattarfissivanut isiginnaartut, KNR TV-kkut tamassi isiginnaarluarisi tikilluaritsi maani arnat, ulluni makkunani nunatsinni isikkamik arsarlutik pissartanngorniunnera Nuummi ingerlanneqarpoq. Klubbit pingasut peqataaffigisaanik ataaserlu katersat taasinnaasarput. Maani nikorfaqatigivaat unamminerni malinnaaqatigissallugu Finn Nielsen, tamassa. Qujanarsuaq. Tassa aana piariipput uku trinngorniuttussat, bronzennanniuttussat, tassa I-69 Ilulissaninngaanniit sungaartunik kiatillit. Taavalu katersat tassa B-67 atisaannik atisaqarput tungujortut. Taakku trinngorniutissapput. Nalunaaqutaq tallimanut, taava aamma nalunaaqutaq arfineq-marlunut unnugu finale aamma aallakaatissavarput, tassani GSS Nuumminngaanneersut aammalu timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanneersut aamma unamminissaat. Tassa pissanganarput ukua tamarmik unammisussat aamma neriussuugut aliikkusersuilluarumaartut uani unamminermi aggersussani. Suu. Finni, ukua siorna Qeqertarsuarmi arnat isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniukkami klubbit arfineq-marluk peqataapput. Massakkullu maani aamma siornaak klubbit pingasut taamaallaat peqataallutik. Aaqqissuisut ilaanninngaanniit KAK-mi siunnersorti oqaloqatigigakku Lars Jørgen Petersen oqaloqatigigakku tassa oqaatigivaa piffissaq kingulleq atorlugu taamaatissimasut klubbit avannaata tungaaneersut UB-68, UB-83 allallu taamaatissimasut peqataanissaminnik. Kisianni IT-79 siusinaalaarluni nalunaarsimavoq, tassa illup iluani ukioq manna pissartanngorniunnermi Nuuk arsartartui amerlanerit IT-79 klubberalugu peqataagami. Taavalu silami maani uteqqillutik Nuuk arsartartui taamaalillutik Nuummi arsaqataallutik, tassa NUK-mi arsaqataallutik. Suu, malunnarpoq. Tassa aamma taanna eqqaasat immaqa naluara aningaasatigut patsiseqarsimanersoq taanna avannaaniit akisummat maanga unammiartorneq, immaqa ilimagaara taanna aporfiunerpaasimassasoq, tassami siorna soorlu oqarputit Qeqertarsuarmi unammimmata holdit amerlaneroqaat ingammik, tassa avannaata tungaaninngaanniit Uummannarmiullu Upernavimmiullu Qeqertarsuarmiullu aammalu Ilulissani siorna Nagdlunguaq peqataalluni, I-69 siorna peqataannginnami. Suu. Tassa malunnarpoq immaqa taanna aporfiit annersarisimassagaat immaqa maanga qeqqata tungaanut angalaniarneq akisummat apuunniarnissaat, akisungaatsiarami arsaattartut ila amerlasuujusaramik. Suu. Holdit. Taamaappoq. Tassa ukiuni kingullerni immaqa una angalanermut aningaasissarsiorneq taannaagunannguatsiarpoq, aporfiusartoq. Ja. Tassami klubberpassuit arnani aamma nunatsinni ingerlasut takuneqarsinnaavoq. Suu. Soorlu siorna klubbit arfineq-marluk peqataasimagunik. Taavalu aamma siorna maani Nuummi ingerlanneqarmat aamma taamatut naammaqquserlutik inuusuttuaqqani utoqqasaanillu. Suu. Taanna malunnarpoq aamma immaqa una futsalip eqqunnerata immaqa kingunerisa ilagisimassavaa, tassa aningaasat aamma futsalimut atortaramikkit peqatigiiffiit taamaalillutillu aamma immaqa aningaasat katersorsinnaasaat aamma imatut amerleriaannaanatik taamaammat, immaqa aamma taanna. Suu. Futsali soorunami iluarpoq eqqunneqarnera kisianni taanna immaqa kingunerisa aamma ilagivaat silami peqataasartut aamma ajoraluartumik aningaasat peqqutaallutik ikilinerat. Tassa, ja. Uani unammineq malinnaaffigisassarput tassaavoq timersoqatigiiffik I-69 kiisalu maani Nuummi byholdi, tassa katersat trinngorniuttussaapput. Uani assimi aatsaaqqinnaaq isiginnaakkatsinni byholdini målmandi akanna assimi takuneqarsinnaavoq, saamiata tungitsinniittoq una. 58-inik ukioqarpoq tassa, aappassaa GM-erluni oqaloqatigigakku oqarpoq. Tassa siorna utoqqasaani GM-eqqaarsimavoq maannalu inersimasuni GM-eqataalluni. Oqaatiginiarlugu una uani katersani byholdini taasani, imaat ukiui nikingapput tassa, Una utoqqaanerpaavoq 58-inik ukioqarpoq inuusunnerpaarlu 14-inik ukioqarluni. Aajukualu unammersuarnermi aqutsiusussat Angerla Poulsen uani aqutsiussaaq dommeritut oqaloqatigigakku 1980-imi dommerinngoqqaarsimavoq. Taamaammat misilittagaqarluartutut oqaatigisariaqarparput. Suu. Tassa aqutsisui. Linjedommerussapput Lars Kilimi. Aamma John Møller. Møller. Lars, ja, John Møller, taava sinaani Lars Frederik Lundblad fjerdedommeriulluni aqutsisussaarpasippoq. Uani I-69-imi anføreriusoq Heidi Jensen. Inuusuttuarakasiullunili I-69-imi pikkorissut angumerinikuuai arsaqatigisarlugit. Aamma ajukkunnanngivissorpoq qeqqani aqutsilluartartorujussuuvoq. Byholdini una anføreriusoq Laakki. Disco 76-iminngaanneersoq oqaatigilaassavara. Ja. I-69-imi arsartussat taassavagut målimiit nummer 1-imi kiateqassaaq Mone Jensen, nummer 18-imi kiatigik Maile Clausen, nummer 34-imi kiateqarpoq Pilunnguaq Magnussen. Uani allattukkakka. Allattukkat qiviaqqilassavagut, nuiseqqippoq aajuku. Tassa Monika U. Iversen, nummer 7-imi kiateqassaaq Michaela Tobiassen, nummer 8 Linda Løvstrøm Brandt, nummer 11 Patricia Simeonsen, nummer 12 Karla J. Mørk, nummer 14 Ivi Lerch, nummer 15-imi kiatilik Heidi Jensen, nummer 16-imi kiateqarluni Rune Skade, taavalu nummer 18-imi kiatilik taanna taareerparput. Tassa uani I-69-imi misilittagartuutut oqaatigisinnaasarfinni Pilunnguaq Magnussen, nummer 34-imi kiatilik. Ja, siukkaavoq taanna aammalu ukiorpaalussuarni tassa måleqattaartuusarluni I-69 ingammik sukoorutornerisa nalaani. Taava tassa uani immaqa ukiut arlalinnguit uninngalaarluni malunnarpoq peqataaqqittoq ukioq manna. Tassa oqaloqatigigakku 1995-imi siullermeerluni nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasimavoq. Tassa ukiut peqataaffii minillugit GM-eqqaarnerani ukiut 24 ukioq manna. Ja. Taamaammat misilittagaqarluartutut oqaatigisinnaavarput. Pilunnguaq aamma, Pilunnguaq arsaraangami klubbiminut sunniuteqartorujussuusarpoq. Timersortartorpalaartumik pissuseqartarpoq unammigaangami imatut kamarujussuarneri imaluunniit allallu pinaveersaarpasittorujussuullugit holdimut klubbimut kivitsisuusarnera assut malunnartarpoq. Uanilu aamma I-69-imi arsartut ukiui aamma inuusuttuararsuupput tassa dommeriliaasut. Sungiusaasorisaat Mannarsik Geisler oqaloqatigigakku oqaatigivaa tassa klubbimi I-69-imi inuusuttuaqqat maanna samminerullugit taamaalilluni ikaarsaarnerat qanoq generation tullissaani ikaarsaarneq maanna ingerlatileruttorlugu. Suu, tassa aamma taanna siorna peqataannginnerannut GM-imut peqqutaavoq taamatut generationsskifterniarnerat. Aamma malunnarpoq tassa ukunani kampini siullerni uku finalertussat naapinnerini suli amigaateqalaarpasipput qaqeqqinnissaminnik, tassami nalunngilarput ukiorpassuarni immaqa 15-20 tungaanut I-69 finaleqattaartarnikuuvoq ingammik timersoqatigiiffik Nuummut. Taakkua imminnut ukiut tamangajaasa finalertarnikuupput arnat GM-ernerani. Tassunga qaqeqqinnissaminnik immaqa una ukioq taava ilinniutitut atortussaasutut isikkoqarpoq peqataaffigigaat una GM-i. Suu. Tassa ataasinngormalli maani unammisaqattaarnerani arsaattarfissuani aallartinnikuupput malinnaaffigalugillu oqartariaqarpugut måli nikingassutaasut annertoorujussuusarput finni. Soorlu ukua massakkut trinngorniuttussat naapikkamik I-69 18-0-imik ajugaanikuuvoq. Ja. Taava uani katersat aqutsisuat træneriat Torben Krogh oqaloqatigigakku minnerpaaminngooq målernissartik nuannaarutigissavaat, taavalu anguniarlugu målinik qulinik sinneqartunik kinguassinnginnertik anguniarlugu. Ja. Suu, tassa malunnarpoq. Taannartaa uku holdit pingasut taakkua allat sakkortunerungaatsiarpasittut ukua hold sisamaanninngaanniit. Aamma hold unamminerit tassa siullerni nikinganerit taakku annertusarput kisianni aamma siorna eqqaassagaanni holdit amerlanerunerannik kisianni suli nikingassutaasut holdit amerlanerusarput siorna GM-ernerani ilaannikkut måli 20 sinnerlugit nikingasarlutik. Tassa maani nikorfaffigisatsinni Nussiup eqqaaniippugut. Taava ukua dommerit maani taarnikuugatsigit maani arsaattarfimmi taaguipput arsartussat isersimasussaatigut kiisalu dommerissat. Aa, ukua immaqa taagulaarsinnaavugut, B-holdit. B-holdit, suu. Tassa katersalit immaqa taasarutsigit tassami katersaapput. Inuusuttuaqqat utoqqasaallu arnat, aatsaat immaqa arsaqatigiit. Arsaqatigiittut tassa nummer 8-mik kiatilik Sara Maria, naggataa puigorpara illeqqaamaviuk Sara Maria. Uani. Naam. Allassimagamik taamannaana nummer 8-mik kiateqarpoq, isersimasoq nummer 33-mik kiatilik tassa anføreriat, Lucky Egede, nummer 84-imik kiatilik Laura Lynge, nummer 5-imik kiatilik Tippu Geisler, nummer 28-mik kiatilik Aya Gibson, Nivinnguaq Rasmussen, nummer 11-imik kiatilik. Taava nummer 9-mik kiatilik Arnannguaq Olsen, nummer 65-imik kiatilik, naamik, nummer 17-imik kiatilik Ina Lynge Pedersen, nummer 2-mik kiatilik Rasmine Berthelsen, nummer 71-imik kiatilik Parnannguaq Jessen, arsartuussapput. Tassa uani katersani nummer 2-mik kiatilik Rasmine Berthelsen aamma 1990-ikkoqarallarmalli 1999-imi nunatsinni pissartanngorniunnermut peqataaqqaarsimavoq. Taavalu timersoqatigiiffik Nuuk klubberalugu pissartanngortarnerni arlaqartuni peqataasarnikuulluni. Suu. Tassa una aamma peqqutaanerugunarpoq holdi taamatut katersisimanerani pisortatigoortuussappat pissartanngorniunneq minnerpaamik holdi sisamaasussaagamik. Taamaalilluni holdi pingasuinnaagaluarunik pissartanngorniutivinneq taaneqarsinnaannginnami. Unammineq aallartippoq. Nunatsinni arnani ukioq manna bronzennanniunneq, trinngorniunneq, I-69 arsamik aallartitsisoralugu. Arsarneq. Uani. Frispark. Katersanut. Dommeri Angerla Poulsen sikkappoq. Uani soorluuna. Immaqa. Soorlu naqqui isimmittorunarai. Uanngaanniit teqeqqumiikkatta. Suu. Ungasialaaratta. Teqeqqumiikkatta isikkivipput kisianni Skiarmi una qiviallattaalaariarutsigu soorlu ajornavianngitsoq. Suu. Tassa oqaatigivaa Mannarsi Geislerip I-69-imi sungiusaasup uani unamminermi qeqqani assersuisuusut marluk ukua. U15-ini illup iluani pissartanngoqatigiipput, U15-iup inuusuttuararsuupput, kisianni arsaqatigiittaramik maakarilluartorujussuuppunngooq. Taamatut oqaatigivaa. Aamma siunissagissaarneri aamma illuatungaani ukunani katersani inuusuttuaqqat arsallaqqittup siunissami soorlu arsaannerup silarsuaani nunatsinni takullattaartalissallutigit finni. Joo, tassa ilimanarluinnarpoq una pissartanngorniunneq aamma immaqa oqarsinnaavoq angusatigut angusarissaarfiginngikkaluarlugu kisianni ilinniutigingaatsiassagaat siunissaq eqqarsaatigalugu. Rasmine Berthelsen. Arsaq akeqqamini tunniutiinnarlugu. I-69 periarfissorsuuvoq. Katersanilli arsaq siulliuffigineqarluni. Dommeri eqqarpaa. Aajuku saassussipput, målimiittoq kiserngorlugu. Aap, atorluassanerpaat aammalumi. Ala, målimiittoq eqquinnarlugu. Ja. Arsaanivoq. Målspark. Periarfissaarujussuaq. Bøge-holdinut normua tunoriarpat. Maanngaanniit takujuminaalaaramik, Nummer 17. Nummer 17. Tassa nummer 17-imik kiateqarpoq Ina Lynge Pedersen. 69. Periarfissarsioqqipput. Qaangalaarlugu arsaq tuniorpaat qeqqata tungaanut tunniullugu. Målimiittumilli siulliuffigineqarluni. Ullumikkut arsarfigissallugu sila pitsaanerusinnaavoq pasinngilaq. Suu. Tassa ullaatungaa putserami nillasulluni kisianni ullornerani pujoq kivigami. Seqinnarippugut kiaqaaq anoreqarpiannginnami kisianni soorlu. Suu, ja, tassami nikorfaffitta nalaani anoraasuallattaaraluarpoq kisianni sakkortunngilaq. Nuannerunartorujussuuvoq arsarfigissallugu. Ukua unamminermi siullermi måli nikingassutaanikuusut 18-0-imik. Pissanganarpoq uani qanoq I-69 sukataartigissanersoq, aamma ajugaareernaveersaartariaqarput, qulakkiissagunikku. Suu, bronze. Tassa uanimi takuarput aatsaannguaq periarfissaarujussuaq takkuteriataarpoq. Bøge-holdinut. Taakkua atorluarsinnaagunikkit aamma I-69 100 procentersunnginnera imaassinnaavoq tupaallatsitseriasaarsinnaasut. Suu. I-69-imi nummer 11-mik kiatilik immikkut isiginiagassaavoq Patricia Simeonsen. Assorsuaq arsarluartorujussuuvoq, unamminermi GSS-imoornerminni I-69-imi assersuisutut inissisimagami. GSS-ip arsartua Asi Kleist Berthelsen inuusuttuara arsallammak assersorluavippaa massakkut arsaaffiup saava tungikanniani arsartoq takuneqarsinnaavoq. Siornatigut nummer 7-mik kiateqartartoq uani unammersuarnermi nummer 34-mik ippinnakujulaarpoq takullugu. Nummer 7-unngitsoq Pilunnguaq Magnussen. Aappi. I-69-imi arsaraangami nummer 7-mik kajuttuummat Pilunnguaq. Aajunami. Tassami. Arsaq iserpoq. Qeqqanoor uunnarsik kingorna. I-69 uani unamminermi minutsit tallimat sinnilaarlugit ingerlareersut. Uani unamminermi isertitaq siulleq isertillugu. Tassa katersaat ukua B-67 trøjani atorput. Kisianni B-67-iunngillat. Uani arriitsinnaanut takussavarput. Una aamma I-69-imi qeqqanoorisuusoq. Paneeraq. I-69-imi ukiuni kingullerni arsartuusarpoq aamma malunnaataalluarpoq inuusuttuunerminili I-69-imi arsaqataasarpoq ilisimilluarpaa klubbi. Suu. Uani isertitsisoq nummer 14-imik kiatilik Ivi Lerch. Isertitsisuuvoq. 1-0. I-69-imut. Aajukualu Bøge-holdit. Periarfissarsilluangajavikkaluarput. Uani assersuisuusut Monika Iversen. Aamma Maile Clausen. Inuusuttuarannguupput. Kisianni sungiusaasuata oqaatigivaa imminnut ilisimilluartuusut. Taamatut maakkaariittarnerminni. Talerpiata tungaani. Qanoq kasterput. Omkast. Ja. Pississimasoq. Lars Kilimi. Arsaaffiup sinaani dommeriusoq. Linjedommer. Aap. Una arsamik ingerlatsisoq aatsaannguaq tunisinersiortorli Heidi Jensen assut I-69 arsaaffiup qeqqani aqutsilluartuuvoq. Rune Skade siumut tunisaqarani. Tassa taamatut aallakaatitsilluni atii nalusa. Aallaqqaammut. Taamaappoq. Unamminerup naajartuarnerani taallattaalissavagut ilikkariarutsigu aasiit. Taamaappoq. Aatsaannguaq isertitsisoq Iviliaq qeqqanoorigaluarpoq kisianni målimiittumit arsaq siulliuffigineqarpoq. Periarfissarsiorput talerpiata tungaani. Tassa aamma taanna I-69-imut uani unamminermi immaqa unammillernarnerpaasussaq nalunngereerlugu måli 18 ajugaarnikuullutik ila sukataarnissaq. Taanna nalunartuaannartoq. Immaqa oqarsinnaavagut qanorluunniit iluaraluaruni ajugaasussaapput kisianni sukataavinngikkunik imaassinnaavoq imminut ilungersortinnerusoortut. Suu. Tassa taanna aallartinnermi immaqa eqqarsarluarnissaq aamma pingaaruteqarpoq taanna oqaatigisoq. Ja. Ajugaareerluni arsaaffimmut isernaveersaarnissaq. Taamaappoq. Eqqarsaatigalugu. Qutsiakkut qeqqata tungaanut. Aamma ilimini tunisaqarani taaka Mikael Tobiasseniusorivippara. 69, Heidi Jensen. Sinaatungaanut Iviliaq. Tassa ullumikkut oqaatigivat arsarfigissallugu sila pitsaalluinnartoq aamma isiginnaartoq eqqarsaatigalugu ukua Naalakkap qaqqaa inoqarujussuanngilaq kisianni isiginnaariaanni suli inissaqarluarpoq. Suu, tassa aamma ilimanarluinnarpoq una unamminerup tullia. Paarlaapput. Paarlaapput. Patricia Simeonsen soorlu anisoq. Soormitaava. Immaqa minutsit quliunngitsulluunniit ingerlanerani. Suu. Taavalu isertinneqarluni Karen Louise Vetterlein nummer 9. Taanna aamma nummer 9-mik kiatili I-69-ip ukiuni kingullerni arsarluartartuullunilu sinaatungaani soorlu maanna saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsisoq isigisinnaavarput. Ja. Qeqqanut qutsiakkut aajuna kiaana tigummigaa. Ai. Soorlu illuatungaaniikkatta uagut. Tassa. Isigivilaalaarami uani. Aammalumi. Qeqqanooriarnera iserpoq. Iserniutaa. Minutsit marluunngitsulluunniit aajuna Karen Louise Vetterlein. I-69 isertitaasa aappassaat isertillugu. Tassa taanna anisoq eqqaasat assut sukkagami Patricia Simeonsen tassani unamminerni siuliini assut assersuilluartarpoq sukkasoorujussuugami uani takusinnaavarput. Qanormaa. Qeqqanoorunga iserpoq. Uku tassa trinngorniuttut malinnaaffigisavut naammasseriarpata nalunaaqutaq arfineq-marlunut maani Nuup arsaattarfiani malinnaaffigisassavut tassaapput timersoqatigiiffiit Nuummeersut GSS aamma Nuuk. Taakkua soorlu piareersarluarsimariarunik pissanganartumik unammeqatarsinnaasut. Suu, tassa unammineq siulleq nuannersorujussuuvoq assullu naligiiffiulluni GSS pingasoraarluni ajugaavoq. Nuuk ataaseraartoq kisianni kampi annersaa assut imminnut naligiilluta taamaammat takorloorsinnaavara aamma ullumikkut. Siorna aamma taakkuugamik finalertut imminnut ilisarisimallunaalernikuupput nalunngillutillu taamaammat tamarmillu arsartuissaarlutik. Nuannersorujussuunissaa takorloorpara. Unammineq una siuliani eqqartukkat tassani Nuup arsartuini pingaarutillit arsaaffiup sumiiffiata assigiinngitsunik soorlu Arnarporup Egede, Aali Pedersen, Pilunnguaq Chemnitz, Lauri Brandt, Nuummi arsarnermi, tassami uani arsaattuni isumaqarluarnerpaaq, sipaaramigit Nuup sungiusaasuata pissanganarpoq uani maanna unammersuarnermi maanna nukissoorlu nukissaat ullumikkumut sipaartikkaat. Suu, taava aamma uku GSS arlalissuit ippassaq håndboldernikuupput sakkortungaatsiartumillu unammillutik Nykøbing Falsterimut. Aamma taanna naluara aliangiisooriataarsinnaanersoq kisianni tassa soorlu illit eqqaagit inuusuttuarannguugaluarluni assut arsallaqqissoq. Asi Kleist Berthelsen GSS-imiippoq taannalu aamma siorna aamma taamanikkut 14-iinnarnik ukioqarluni, GM-imi aamma aalajangiisuulluinnarluni arsaqataagami pissartanngortitseqataalluni taamaammat taannartaa pissanganarpoq nuannequtaassaaq ullumikkut. Suu. Isiginnaarnissaat. Kisianni aamma Nuuk asii immikkut paarissagunikku, asiimut ilungersunaqatarsinnaavoq. Suu, kisianni aamma tassa GSS-imi arlaliugami aamma massakkut arsallaqqissut taanna inissaqartitsisinnaavoq arsartuinut allanut taamaammat nuannerunartorujussuuvoq. Suu. Sanaarutissaqarpugut. Nummer 16-imi kiatilik Rune Skade, aana arsaaffiup tunuata tungakanniani assersuisuniippoq, I-69 arsaaffiup saamiata tungakanniani tigusaassussivoq. Qeqqanut. Målit kisianni qulaallugit. Tassa ukua tungujortunik kiatillit maani arsaaffimmi isigisagut tassa taakkuupput GM-ip piviusunngortinnerani isumaqarnerpaat tassa. Joo. Aallartikkatta oqaatigivat unammersuarneq pisortatigussaguni klubbit sisamat peqataasariaqarput. Taamaakka. Minnerpaamik. Joo. I-69 periarfissarsiorput. Qeqqatigut. Aammalu ajunngivissumik isertitseriaraluarpaat. Kisianni målimiittoq toqaannaaramikku. Minutsit 15-inngorluinnalersoq. I-69 siuaqqavoq marloraaqqalluni. B-holdit katersat suli isertitaqanngitsut. Kisianni imatut saassussisarput. Ja, periarfissarujussuuvoq. Suu. Soorlu uani aajuna takusinnaavarput. Kisernguutip ajarpaa målmandi aamma suli målertoqannginnerani aamma taamatut periarfissarsinikuupput. Isersimasuupput immaqa tamakkutoorlugu utiinnarlutik imaattorsimasinnaagaluarput, 1-0-erniarsarisimasinnaagaluarput. Suu. Aajuna. Pilunnguaq Magnussen. Målimiittoq eqquinnarlugu. Tassa una GM-iuvoq aaqqissuussaa, KAK aaqqissuussaa, Grønlandsbankimik aningaasaliiffigineqartoq. Ataasinngorpaminngaanniit Sisimiuni angutit, Final Six, ima taamatut taasinnaasarpoq. Suu, pitsaanerit arfinillit. Pitsaanerit arfinillit. Nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni regionsmesterskaberiarlutik pitsaanerit arfinillit naggataarutaasumik nunatsinni pissartanngorniutissapput. Immaqa aamma naluara siunissami KAK tassunga tunngasumik suli aperinikuunnginnakku, arnani immaqa aamma taanna eqqunneqartuupput arlaatigut qiimmassaataarujussuarsinnaagaluarpoq regionsmesterskabernerit taava pitsaanerit arfinillit naggataarnersiornermi. Kisianni taanna assigiinngitsunik isummerfigineqartarpoq. Ja, taava aamma immaqa aningaasatigut unaasiit aamma taanna immaqa ingammik avannaani taanna eqqarsaatigalugu soorunami Diskobugtimi imminnut qanikkaluarpoq illoqarfiit kisianni soorlu Uummannakkut Upernavikkut eqqarsaatigiinnarlugit Diskobugtiliarnerit aamma akisusarmat. Taanna aamma aamma periarfissarujussuaq I-69-imut. Aammalumi isertillugu. Iviliaq aappassaa. 17 minutsit ingerlareersut I-69 pingasoraartoq. Tassa Torben Groth oqaatigivaa målit 10-0-ernaveersaassallutik. Ja. Tassa ukua katersat aatsaavissuaq ataasinngormat unammersuarneq una aallartimmat arsaqatigiipput. Ukiumikkullu nikinganerujussuaq taanna takusinnaavarput. Ukioq eqqortunerpaaq 58-inik ukioqarpoq, 14-inillu ukioqarluni inuusunnerpaaq. Tassa inuusuttut siunissami qanoq oqartarpa, siunissami neriunaatillit taavalu utoqqasaani ilallugit. Ja. Taamaammat ilinniutaasorujussuusussaavoq eqqarsaatigalugu uku pitsaagamik unammisaat ilaa pingasut taakku uani pissartanngorniunnermi. Uku målit angusaasut eqqarsaatigivallaarnagit immaqa siunissaq taanna eqqarsaatigalugu iluaqutiginissaa taanna takorloorsinnaavarput. Suu. Tassa immaqa aamma futsal eqqunneqarnerani uku immaqa oqarsinnaavoq ukiut naapajaarlugu arsartalernissaat aamma takorloorneqarsinnaavoq arnat aammami peqatigiiffiit ilaat tassa taama ingerlalereerput. Kisianni taanna immaqa aningaasartassaat aporfiunerpaasarpoq. Peqataasartut eqqarsaatigalugit nunatsinni pissartanngorniunnermi. Qularnanngilaq peqataarusuttut amerlanerugaluarput peqatigiiffiit soorlu taakku eqqaasagut avannaani kisianni taanna aningaasat annerpaamik takorloorpara aporfiusut. Tassa immaqa oqarsinnaavugut aningaasanik aporfiuneq siornatigut bingo, bankolu timersoqatigiiffinni iluaqutaasorujussuunikuupput finni. Tassa amerlasuut peqatigiiffiit taanna angalasarnerannut qitiusarnikuuvoq kisianni aamma ukiuni kingullerni immaqa ineriartorneq tamakkununnga orniutinngikkaluarluni, eqqori immaqa qanoq oqarsimavat tamakku soorlu oddsikkut eqqarsaatigalugit immaqa taakku atugaanerulernikuupput taamaattumillu aamma immaqa siornatigut bingo eqqarsaatigalugu imatut iluanaarfigisarnissaa killeqalernikuulluni. Suu. I-69 periarfissarsioqqipput. Iviliak, arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Assersuisoq eqquinnarlugu. Tassa aamma uku I-69-ermiut oqarsinnaavugut maannamut imatut arsaaffigisaminnik arsaaffeqanngillat Ilulissani aatsaat ivigaaraasani sanaleruttorpaluppaat. Suu. Ullut siulliit immaqa oqarsinnaavugut sikuinniaqqaalaarsimassavaat aamma tamanna natersuaasaq ila. Suu, taamaammat immaqa suli taakkununnga nuannersiartuinnarpoq suli qilanaarnarlunilu. Illoqarfimminni taamaattumik arsaaffeqalernissaat. Suu, taamaappoq. Tassa ukiuni kingullerni KAK tassa aalajangernikuuaa illit oqarnertut Ja. natersuaasamik ivigaaraasani arsaaffilinni nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlanneqartassasut. Soorunami soorlu illoqarfiit amerlanerit nunatsinni peqalernikuupput. Taanna aamma eqiallaataannguatsiarpoq arsartartunut. Malunnarpoq. Aamma malunnarpoq. Aamma ajornannginnerumi. Oj, ungasiani. Oj. Torrallaavillugu. Torrallaavillugu. I-69 isertitseqqippoq. Laila Løvstrøm Brandt. Qutsiakkut. Nissumini ippigusulaarami kissasserluni. Ja. Kisianni soorlu kissalluarsimariarami aajuna. Arriillisinnerani takussavarput arsaq. Aana. Iseriartornera. Assa. Inissilluaavillugu. Inissilluaavillugu målimiittumut nalunarsilluni arsaq aninersoq imaluunniit isilernersoq. Ja. Tassa taannaana eqqaaniarlugu arsartut sungiussiartornerat malunnartorujussuuvoq uunga arsaaffimmut. Arsaq aqulluarnerujussuusinnaavaat imatullu sumut tamaanga tammittarnera aamma. Aamma aajuna. Pilunnguaq Magnussenip qeqqanuugaa. Normua takoriarutsigu atia taasinnaassavarput. Minutsit 27 ingerlareersut. I-69 tallimassaanik isertitsipput. Aana. Nummer 18-imik kiatilik Maile Clausen. Aamma taanna inuusuttuaranngorpoq sippoq. Suu. Tassa Mannarsi Kaasleri oqaatigivaa U15-iusut. U15-iarlutik pissartanngoqataasut illuiluani. Arlallit. Suu. Ja. I-69 arsartui. Tassa ila aamma una isertitsisoq Maile Clausen. Taakkuulluni aamma nuannertorujussuussaaq una arsaaffik ivigaaraasa misilillugu. Suu. Alu qilanaarnarsisimassalluni peqalernissaat. Taavalu una taamatut qallerneqarnerani arsaaffiit, qanoq oqartarpat. Manissinera, toqqissinera arsaaffiup malunnarluni, assini isiginnaaraanni aamma Nuuk maani una arsaattarfik sioraagallarmat, taseqqilaartarpoq sukkut tamaana maniilakusanneraat takuneqarsinnaalluni. Ukiut pingasut matuma siorna Ilulissani arnat inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat naggataajuvoq sioqqani arsaannermi. Ja. Taamanikkut Uummannaameersut UB-68 I-69-ilu pissartanngorniutivinnermi unammipput. Taamanikkut aamma klubbit eqqaamanerlunngikkukku arfinillit arfineq-marluk peqataapput. Pujoralattumik arsarnera, ja, kingulleq. Taamaappoq. Ajukua offsidersimapput. Sinaani dommerisoq Lars Kilimi taaka nappaavoq. Ukua aamma I-69-imi inuusuttuaqqat arnat massakkut isiginnaakkagut, taamatut soqutiginninnertik aallutiinnarunikku soorluuna siunissami aamma klubbimut ingerlatitseqqiisinnaakutsoortut. Ja, malunnarpoq. Tassa taanna eqqaasaq aallaqqaammut generationsskifte. Iluatsikkiartorpaat uku arlalissuit U15-ini pissartanngoqataasut peqataapput taamaalillutillu suli ukiorpaalussuarni peqataasarsinnaallutik. Pilunnguaq Magnussen, målimiittoq eqquinnarlugu. Nummer 21-mik kiateqaqqooqaaq Johanne Thorning, målimiittoq katersani. Tassa uku tungujortunik kiatillit B-67 trøje atorpaat, kisianni B-67 siunngillat, aamma siorna katersat Nuuk arsaataa atoramik aappaluttut. Iviliak. Periarfissarsiorput. Kingukannerpa Paneeraq Fleischer. Uani nikorfaffigisarput arsaaffiup teqeqquaniikkatta takujuminaalaaramik, inissisimaffii kikkuuneq, ja, normuilu taamaammat atini taaguinerput. Arsaannerlu illuatungaaniinnerulluni nikorfaffitsinni taamaammat immikkoortup aappaani. Immikkoortup aappaani oqinnerulaalissaaq. Oqinnerusoq. Tungitsinniilissagamik oqinnerulaassooq. Tassa soraarfiup, tassa neriuffiup immaqa kingorna manna arsaaffik Naalakkap qaqqaa soorlu innukkiartussasut finni. Taanna qularnanngilaq ukua aamma immaqa takoreernikuugamikku imaluunniit tusarlugit unamminera siulleq qanoq angusaqarfiusimanersoq immaqa eqqarsarsimassapput. Pisariaqavinngitsoq isiginnaarnissaa. Kisianni pissartanngorniutivinni pissanganartuttumik ingerlaqatarsinnaavoq assut. Piareersarluarsimasut nunatsinni pissartanngornissaat taanna naatsorsuutigissavarput. Kisianni aamma soorlu eqqaagit ippassaq qamani Inussivimmi aallakaatitsigassi arsartut amerlanerpaat GSS-imi arsartuupput. Aammalu målimiittuat Nivi Fly aamma silami målimiit Tooqataagami ippassarlu ajoquserluni. Seeqqumminik ajoquserluni. Tassa. Pissanganarpoq kina målimiittorissaneraat GSS-ikkut pissartanngorniutivinnermi. N-69 periarfissarsioqqipput. Sassartaraluarpoq Maila Clausen. Tassa una arsaaffiup talerpiata tungaanniatigut katersat saassussilluaqattaaraluarput. Paneeraq Rune Skaimut. Minutsit 28 ingerlareersut N-69 tallimaaqqalluni siuaqqavoq. Holdit katersat suli isertitaqanngitsut. Assut isiginnaartuulluni iluarunarpoq inga paaneqeqqaniittoq qassernissaq allaqqasoq taavalu aamma minutsit allaqqallutik. Suu malinnaaffigiuminartarpoq maani Nuup arsaattarfianiilluni, tassa NBU-kkut. Aammalu torrallavillugu Pilunnguaq Magnussonimit tunineqarluni Maila Clausen aappassaanik uani unamminermi isertitsivoq. Bronzenaniunneq minutsit 29 ingerlareersullu målit arfinillit isertinneqarput. Suli minutsit 15 missaat immikkoortoq siulliup naammassinissaani. Ippassaanikkunni unammimmata maani Nuummi tikeraartugut assammi arsarnermi unammiartut Nykøbing Falsterikkut. Assorsuaalu torsarunarpoq arsaaffiup sinaani pillutik isiginnaaramik alutorsannguatsiavipput. Taamaappasipput. Aajuna. Siumut tunniulluarneqarpoq aamma. Kisianni aamma nummer 5 kiatilik Monika Iversen sukkavoq kisianni uani kukkulortornermini. Oh, målimiit N-69-ip målimiittua nummer 12-imik kiatilik Karl J. Mørch. Målerlualaavittaraluarput. Målmandi eqqortuinnartaramikku ukua. Suu. Katersat ajunngivissunik periarfissanik pissarsisaraluarput. Taamaalluni isissajunnarsivoq. Ukua arnat unammisut isiginnaakkua aamma oqilasuukasiortaqarami sinaatungaani linja dommeriulluni sukataarnalaartassivoq. Taamaappasippoq. Michaela Tobiassen. Heidi Jensen. Rune Skade, Ivi Lerch, Paneeraq Fleischer, Ivi Lerch arpatassillugu. Kisianni arsaq annaallugu. Assaaseqinikiak. Assut. Kiap. N-69. Periarfissarsiorupput qeqqatigut saamiata tungaanut. Arpatassilluaqattaarput siukkaminnut. Suu. Assersuiniarluni ulapinnaarunarpoq. Paarlaasoqalerpoq. Byholdini. Nummer 9. Juliet Egede. Isissaaq. Nummer 9-mik kiatilik. Arnannguaq Olsenimik. Taava taarpallappaa. Aap. Suu, Arnannguaq Olsen. Juliet Egede. Aamma Arctic Winter Gamesimut arsaqataanikuuvoq maani. Siornaakkunni unammimmata. Assut taamatut arpatassiisarnertik iluatsippaat, aana målimiittoq kiserngorupppaa qanormita. Aamma eqquinnarlugu. Iluatsilluaqattaaraluarpaat. Suu, nummer 17-imik kiatilik Ina Lynge Pedersen. Oqilaagami arpatassilluarneqaraangamik tassa atorlugu appakaatipallattarpoq målip tungaanut. Aap. Una isertoq nummer 19-imik kiatilik saavaneeqataavoq. Siukkaaqataavoq. Juliette Egede. Paneeraq. Heidi Jensenimut. Paneeqqamut. Utertitaa assersuisut quinnarlugit. Nummer 16-imik kiatilik ukunani katersani. Normoqalunnermut ukua ujaasinaqqaalaaramik. 69 amiata tungaanut. Aap, Louise Jakobsen. Tassa minutsit 45 inersimasuni arsarfiusarput immikkoortoq siullermik aappaanilu. Taamatut arsaqataassigaanni aamma qasujaassuseq. Ja, taamaappoq. Aamma periarfissarsioqqipput. Iluatsinngilluinnarlugulu. Qanoruna aamma paaseqatigiinnerlutik. Oqaluutinngitsooramik qanoq piniarnerlutik. Kiap arsaq. Suu. Tiussanera. Målmandilluunniit assersuisulluunniit. Tassa ingammik ukununnga immaqa katersanut sakkortussaaq imatut immaqa pilersaarutaannginnami taakkununnga taamatut pissartanngorniuteqataanissaat ukununnga I-69-ermiunut immaqa qaammatit arlallit nalunnginnikuullugu unammiartortussaallutik piareersarsimassapput kisiannili ukua PH-lit immaqa ilai arsarpiarneqaatik. Taamaammat ullut tamaasa taamatut arsaqattaarluni. Suu. Sakkortusarmat. Manna-Narsik Aaslari uani I-69 sungiusaasuat oqaloqatigigakku oqarpoq qaammat sinnilaarlugu piareersarsimallutik. Immaqa inersimasuni sungiusartartut ikilisimagamik inuusuttut sammineqarnerullutik maani klubbimi aammalu ukiorpassuarni ukiuni kingullerni qulini I-69 sungiusaasuat aammalu nunatsinni arnani nunanut allanut sungiusaasuunikoq Bent Petersen inuusuttunik maanna sungiusaasunngorsimavoq. Taava misilittagalinnik ilalerlugit inuusuttut. Karen Louise Berthelin aamma isertillugu. Målit arfineq-aappassaat. Aajuna måli I-69-imi. Kaavillattaannguaq. Minut 35 ingerlareernerani. Aana arriillisinnaanera takusinnaavarput siumut arpatassilluarneqarami. Målmandi kiserngorutigivillugu. Qeqqanullu aamma tunniussimasinnaallugu. Aamma aana arriilleqqinnerani. Minutsit 36 ingerlapput, målit arfineq-marluk isertinneqarput, unamminerup naammassinissaata tungaanut illit måli qassit eqqoriarsinnaavigit, Finni? Tassani tassa apeqqutaasorujussuuvoq I-69 qanoq ingerlaarsortigissanersut. Aap. Imaassinnaavoq mumikkunik målerpassuit siuaqqareerlutik eqqissillutik anden halvleg ingerlanniaraat, kisianni taamatut ingerlaannassaguni tassa suli målerpassuusinnaapput. Tassa fem, soorlu unamminermi siullermik immaqa aamma angusaqariaannaapput tassa måli 18. Taanna ilimanarsinnaavoq ingerlarsuinnassagunik. Aap. Tassa qanittumi KNR Radiukkut aasaanerani aallakaatittakkat ilaanni ukiut qulinngortorsiorpusi Finnilu, Finnilu sisorsullu. Finni Ujulu, ja, radiumi timersorneq sapaatit tamarluinnaasa toqqaannartumik aallakaatittagarsi. Ala, isertitsikajaapput. Sapaaterpassuit. Ja. 500-nngooq sinnersimavugut. Timersornerup nunatsinni Ukiuni qulini kingullerni qanimut malinnaaffiginera imaluunniit ukua aamma arsaanneq eqqarsaatigalugu illit ajunngitsumik ingerlavugut. Ilaanni arsarneq eqqarsaatigaanni futsalip ukiuni kingullerni eqqunneqarnera aammalu ukua ivigaasaqqat sinerissami amerliartornerat, tassa pitsaanernut qaffariaataasorujussuuvoq. Taamaallaat taanna immaqa ukua eqqarsaatigalugit ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu ingerlatsisut. Soorlu illoqarfiit inuttusiartorneranni hallit atortarneri soorunami annertusiartorput taavalu aamma uku pikkorinnerit akulikinnerusunik sungiusarusuttarlutik suli pitsanngoriartornissartik kisianni taanna kinguneqarpoq. Aamma I-69 isertitseqqipput. Iviliaq pingajussaa isertitsivoq. 8-0, minut 38 ingerlareersut. Maani Nuummi isiginnaartut 6-0-imik allaqqatikkamikku kisianni 8-0. Ja. I-69-imut. Pilunnguaq Magnussenip qassissaa assisternerpaa. Suu, ila. Suu. Pingajussaa Iviliaq aajuna. Suu. Isertitaa hat-trickerpoq. Tassa taanna eqqaaniagara imaattoq. Uku ingammik immaqa ukiaanerani nuannarinnarlugu arsarusuttut imaluunniit timersorusuttut imatut ajoraluartumik piffissaqartinneqarneq ajorput taamaammat immaqa aamma timersortartut ikiliartorneranni aamma taanna ajoraluartumik patsisaaqataavoq, ukua timersuutit tassami holdsportit, pikkorinnerit, sungiusarnerit, amerlanerit atortalernerisa kingorna nuannarinnarlugu timersortartunut piffissarititaasut immaqa kingusippallaanngikkuni, siusippallaanngikkuni taamaammat immaqa ilaqutaqartunut orniuffiginissaat akunnallutik taamaammat taanna aporfiulaarpoq soorunami timersorneq ineriartorpoq pitsaanernut qaffasissuseq qaffakkiartorpoq isikkamik arsaannermut aammalu assammik arsarneq eqqarsaatigalugu soorlu aammalu badminton aamma taamatut ukiuni kingullerni nunarsuarmi pissartanngorniunnermi soorlu peqataasarlutik. Taava kisianni taanna kinguneqarpoq ukua aamma motionistinik taasinnaavugut imatut piffissaqanngillat iluamik sungiusarfissaminnik imaluunniit. Tassa uani saassussisoq takusinnaavarput. Aamma. Suli. Qanormita aarillumi. Tassa. Torrallavippaa. Torben Groop angorusuttani anguaa normu 17-imik kiatilik Ina Lynge Pedersen. Qassissaa misileereerluni. Ja, sukkagami assut. Taamaammat periarfissat arlallit pissarsiareerpai uani unamminermi. Massakkullu målmandi inugaanut inissikkamiuk. Suu. Isertillugu. Tassa taanna Torbenip angorusunnikuusaa målinut illuatungaanut isertoqartarpat målinillu qulinik nikinganngikkunik nammineq nuannarissallugu. Atassami naammagisimaassallugu. Ja. Angusartik. Unaana eqqaaniarlugu, tassami nalunngilatsigit timersoqatigiiffik Nuummi assammik arsarnermi unammisartuunikuusutut aamma nunani allanut. Unammisartooqatiginikuusat Jaaku sungiusaasuuvoq Nykøbing Falsterimi. Illit arlaatigut sungiusaanissaq siunissami eqqarsaatigikannerpiuk? Tassa ukiorpaalunni kingullerni sungiusaasuuvunga Nuummi nukappiaqqanut, ingammik ernerput aallartereerama håndbolderlu mikineraniilli U16-ininngaanniit qummut ingerlaqatigerujoorlugu maannakkut sungiusaasuuvunga, maannakkut U15-inut killippunga. Taava tassa inersimasunut angutiliipputit taava. Tulliata tullianiippasipput taakku. Aap. Aajuna. I-69 periarfissarsiorput. Saamiatungaaniit qeqqanoorneqarpoq kisiannili målimiittumik aamma siulliuffigineqarluni. Una målimiittoq Johanne Thorning, katersani 58-inik ukiulik, tassa napasumi ukiukkut sikumi sungiusartarsimavoq, arsaattarsimapput. Aatsaallu siorna utoqqasaanut peqataasimalluni. Ukioq mannalu inersimasuni peqataalluni. Aamma alutornarpoq taamaattumik. Suu, debutant. Suu. Naa, aamma aajuna. Arsaunitseriarnerani soorluuna isikkaminik imaluunniit singernerminik annerpasittoq. Nerussuugut annertunerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Tassa tamakku. Tassa aajukkua dommeri arsartuilu arsaqatai paarlatsissasut. Ingerlaannaq nalunaarput. Suu. Louise Jakobsen. Minutsit 43. Arsaqataavoq. Aamma aajuna soorluuna taarsertariaqassagunartoq annertoq. Suu. Tassa soorlu eqqaasarput ila piareersarujussuarnikuunngillat ukua katersat peqataanissaminnut, taamaammat aamma oqarsinnaavoq qaninnerupput ajoqusernissanut, ingammik taamatut ullut tamaasa, aamma tassanngaannaq ullut tamaasa taamarsuaq timersulernerup kingornerisaanik. Aamma uku ullut siulliit unammiffigisaat nillasukkamik sila putseqattaarluni, ja, sialualaaqattaarluni pigami, taavalu unnukkiartulernerani unammisarlutik nillertilaalernerani aamma timimut taanna pinngitsoorani sunniutissagami, imatut isaasalerlugu piareersarsimanani, ja, taamatut minutserpassuit, ja, arsaleriataarluni. Taamaakkami. Taavalu aamma ukua timersuutit kontaktsportiugamik ila, suu, ajoqusarnerni qaninnerullutik aporaaffiusarnerit pissutaallutik. Tassa aana isigisinnaasarput fjernsynimi. Singernera, suu, taamaappasikkamik arsaq unitsinniarnerani. Aamma qanillillugu takulaartugutsigu normua takusinnaagaluarparput. Maanngaanniit qinnguteqannginnatta. Suu, taamaappoq. Dommerip Angerla Poulsenip. Aniartortoq nummer 5. Minutsit marluk. Tippu Geisler. Aajuna akornusertoq takusinnaavarput. Tippu aamma assammik arsarnermi pikkorittukasiuvoq. Ajoraluartumillu uani akornuserpoq. Ja. Neriuppunga annertoorujussuarmik ajoqusissanngitsoq. Arsarneq ingerlateqqinneqarpoq, tassa timersortartorpalaartumik arsaq akeqqanut tunniullugu. Unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit malinnaaffigigaanni dommerit, qanoq oqartarpat, fordeleqarnerutilaartaramik aamma illuatungaani Karen Louise Berthelin. Isertitseqqippoq. Isernermi kingorna isaatitsillualaarpoq. Suu. Una eqqaaniarlugu unammersuarneq una aallartimmalli dommerit fordeleqartitsinerulaartaramik, kisianni uani trinngorniunnermi dommeri qeqqani aqutsiusoq Angerla malunnarpoq arlaannik susoqartillugu ingerlaannaq arsarneq unitsippallattaraa. Aap. Aamma arnanut taanna tulluartoorpasippoq taamatut aqutsissalluni. Taamaappoq. 1980-imili arsariaatigalunigooq dommeriusarpoq Angerla. Unamminerpaaluusimassapput. Suu. Ukiut ingerlaneranni. Arsaqataasinnarluni naammassigaanni dommeriusarluni. Ja, 69 periarfissarsioqqipput. Tassa. Taamaallaat minutsit marluinnaramikkit qaangiutereeraluarput. Angerla nalunaaquttani. Aap, siggarpoq taamaalilluta. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassivarput, I-69 bronzeniunnermi unamminermi I-69 quligiluaraaqqavoq. Nuummilu arsartartut katersat ataatsimik isertitaqarlutik. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallarteqqileriarpoq maanngaanniit Nuup arsaattarfianiit Finn Nielsenilu uteqqikkumaarpugut.